I-block nyo na yung... Asan pa ba yung... Eto, hindi ako to. Yung may bot sa dulo. Block nyo yun, hindi ako yun. Dalawa silang may bot. Ipagba-block nyo yan, guys. Yung mukha ko yung naka-profile, hindi ako yun. Kuya, thank you. 500 all in. All in with face 500. Dito kayo mag-chat, guys. Start now, heaven. Wala yung bot sa dulo. Sa username kayo tumingin, guys. Sa username kayo tumingin, wag sa pangalan. Start now, heaven, legit account. Yung pangalan ko. Wala. Wala akong IG. All in 500 with face, guys. All in with face. $500, guys. Dito kayo mag-chat. Start now, heaven. Wala yung bot sa dulo. Walang bot sa dulo yan, guys, ha? Guys, username ko is Start Now Heaven. Small letters lang lahat. Legit account. Small letters. Ano ba yan? Hoy! 999! One more! Gamot kami. Dali! Gamot lang. Wow, 999. Thank you. One more. XR. Thank you, XR. XR, thank you so much. One more, baby.